Assalawma áleykum, húrmetli professor-oqıtıwshılar, ustazlar, doktorantlar, magistrlar. Búgin sizler menen scienceweb.uz, Ózbekstan Respublikası xalıqaralıq ilimiy bazası haqqında sóz etemiz hám bul bazanıń imkaniyatları haqqında maǵlıwmat bermekshimen. Bul baza, demek, iEdu, Edu Group, demek, juwapkershiligi sheklengen jámiyet tárepinen islep shıǵılǵan, Mininnovaciyanıń baslaması menen. Bul jerde, demek, Uluǵbek Mırzalimbetov, qátelespesem, shólkemlestiriwshisi hám bir neshe aytishnik balalardıń islegen jumısları. Bul jerde Rating вузов Web Science, máselen, Science Webte, demek, universitetlerdiń kiritilgen maqalalarınıń boyınsha reytingi shıǵarılǵan hám neshe maqala, neshe alımlar usı bazada dizimnen ótkenligi haqqında. Jizzakh State Pedagogika institutı, Tashkent State University of Law, demek, alımları júdá kóp maqalaların kirgizgen hám siltemeler sanı hám soǵan jarasa kóp. Endi bul jerde Publonsta kirgiziw múmkin, reyting, Webometricstegi reyting, Google Scholardaǵı, Ózbekstan saytlarınıń reytingin kiritiw múmkin. Sonday-aq, usı baza ishindegi top, demek, alımlar dizimin kóriwimiz múmkin. Máselen, Usmanov Mashraf Rustamovich. Demek, Jizzaq pedagogika institutı, eger kóretin bolsaq, Webometricste hám birinshi, demek, tórtinshi orında turıptı. Demek, bul hám, demek, Jizzaq pedagogika institutınıń reytinginiń kóteriliwine, yaǵnıy alımlar bul jerde, demek, alımlardıń ishinde kóp maqalalar kiritkeni ushın, demek, bul baza tikkeley, tuwrıdan-tuwrı kirgitilgen maqalalar Google Scholar bazasında, demek, indekslenedi. Sonıń ushın hám bizlerge jaqsı tárepi bul bazanıń universitet sheńberinde ótkerilgen, demek, respublikalıq, xalıqaralıq konferenciya materialların hesh bir bazada kiritilgenin gúzetiwimiz qıyın. Sonıń ushın hám eger konferenciya shólkemlestiriwshileri tárepinen, alımlarımız tárepinen PDF varianttaǵı konferenciya materialları ya tek ózine tiyisli maqalasın kiritiw imkaniyatına iye. Bul maqalalardı kiritiw, registraciyadan ótiw boyınsha videoroliklerdi, demek, Mırzalimbetov, shólkemlestiriwshiler, usı bazanı shólkemlestiriwshiler tárepinen qılınǵan videonı men kanalıma qoydım. Bunı kóriw imkaniyatına iyesiz. Hám bul alımlardıń publikaciyasın kóremiz. Máselen, Usmanov Mashraf Rustamovich, geografiya hám ekonomikalıq bilim tiykarları kafedrasınıń muǵallimi, Jizzaq pedagogika institutı. Demek, kóriwimiz múmkin, Usmanov Mashraf Rustamovich, demek, 56 publikaciyası bar. Demek, Google Scholarda H-indeksi 3 ekenligin kóriwimiz múmkin. Basqa xalıqaralıq bazalarda metrikasın kóriw imkaniyatımız, kóriwimiz hám múmkin, máselen. Tek Google Scholardaǵı profilin qoyıptı bul jerge. Demek, maqalalar, máselen, Samarqand wálayatı diniy turizm rawajlandırıw istiqbolları haqqında, demek, maqalası kiritken. Hám maqalanıń PDF formattaǵı versiyasın kiritip qoyıptı, máselen. PDF versiyasındaǵı variantın kiritip qoyıptı. Bul jerde hám silteme beriw túri, máselen, usı maqalanı kopiyalap, máselen, Google Scholarda izleytin bolsaq, Google Scholarda izleytin bolsaq, kóriw imkaniyatına iyemizdey, máselen, maqalanıń atın kirittik. Demek, statyalar. Minekey, Samarqand viloyati diniy turizmni rivojlantirish istiqbollari. Demek, mına Google Scholarda silteme beriw imkaniyatına iye. Máselen, mine, Science Web Academic Papers Collection dep qoyıptı. Endi bul, álbette, Science Web kollekciyasında bolǵanlıǵı ushın, demek, konferenciyanıń atın hám kiritiw imkaniyatına iye. Bul durıs shólkemlestirilse, bul kórsetkishti ele hám joqarıǵa kóteriw múmkin. Máselen, hár bir fakultette jılına keminde bir respublikalıq yamasa Xalıqaralıq konferenciyalar. Buǵan kafedralardıń professor-oqıtıwshıları kóp, ekiden, úshten, studentler hám даже maqalalar beredi. Usı maqalalardı scienceweb.uz platformasında, Ózbekstannıń milliy ilimiy-texnikalıq bazasında jaylastırıw arqalı Google Scholar bazasında bizler ózlerimizdiń kórsetkishlerimizdi kóteriw imkaniyatına iyemiz. Hám bul jerde bir-birimizdiń jumısımızdan xabar alıw, bir-birimizdiń maqalalarımızǵa komment jazıw, sonday-aq publikaciyalar, Scopustaǵı publikaciyalardı kóriw hám Telegram kanallarında olar menen birge islesiw, olardan sorawlar bolsa, sorawların soraw imkaniyatı bar. Máselen, men ózimniń profilime kiretuǵın eki maqalamdı kirittim jańa ǵana. Hám bul jerde Google Scholardaǵı, Scopustaǵı, Web of Science'daǵı, demek, profillerdi avtomat ráwishte kiritiw múmkin hám dawamlı obnovlenie qılıw imkaniyatına iye. Máselen, neshe maqalańız Google Scholarda indeksaciya bolǵan, bunı hám avtomat ráwishte. Máselen, mına maqalamdı kirittim hám bul maqala, máselen, izlep kóretin bolsaq, máselen, Google Scholardan. Máselen, mına maqala scienceweb.uz bazasınan tartıp. Demek, bunnan basqa versiyalar hám bar. Máselen, e-libraryda bar, máselen, ResearchGatete bar. Hám scienceweb.uzda hám indeksaciya bolǵanı, demek, scienceweb.uzdan maqalalardı, demek, Google Scholar indeks qılıp atır. Demek, scienceweb.uzda hám milliy ózimizdiń ilimiy-texnikalıq bazamızdıń, demek, alımlarımızdıń dárejesin kóteremiz hám Google Scholar xalıqaralıq dárejedegi indeksimizdi hám kóteriw imkaniyatımız payda boladı. Dıqqatlarıńız ushın raxmet. Saw-salamat bolıń.